tilbake. Det har vært tøft, men jeg vil tilbake. Så det bra. Jeg er overlykkelig for at jeg tilbake her I Nairobi, og at denne saken I hvert fall løst for mitt vedkommende, men det ulykkelige jo det at resten av de som vi dro, av vi som dro til Nairobi, da igjen. And you are tired. What about the other people you were with? Tilstanden for resten av de som igjen bra. Vi har fått bra behandling, og maten har vært ok, og vi har blitt bra behandlet. Og tilstanden for alle de som igjen fysisk, så den helt bra. Ja, som jag sa I det tidigare inslaget vill jag först säga att jag är mycket tillfredsställd över att vår norske kollega herr Nordgaren har nu frisläppts och vi ser detta som det första steget I att samtliga I gruppen inklusive naturligtvis min kollega på ambassaden Mikael Glas kommer att frisläppas mycket snart. Jag vill också säga att jag hade I morse ett samtal med president Egal som förlöpte positivt så att jag hoppas att denna sak ska få en positiv upplösning relativt snart. No, I'm a press secretary by Norwegian embassy. I have been detained in Somalia. My passport is taken by the Somalis. Jeg først og fremst veldig glad for at Øyvind Nordgaren kommet ut frisk og I orden, uten problemer. Hallo, Elisabeth? Hallo, det Øyvind. Ja.